A ungil tutau el mer kid a rechad er Belau, ungil sils el mo er a rokui el chad er Belau el ngar er a chelsel me a ikrel Belau. Ungil tutau e ungil sils el mer kemiu el rokui. Kede ngeltengat el Vice President er a Republic er Belau, el Kerai Mariur, a obengked er chelecha el sils, chelecha el tutau, e solang e ngar er ngii a kuk cheldechedechal el mer kid el uldimukl er ngii a bebil er a ker el ikel bla lluches a rengalek el tirke el youth el mle odars el mer a Vice President me a lechub e ng sel committee el oldubech er a President Johnson Toribiong me a dirrek el Vice President Kerai Mariur, me aika kid el kulab el ngar er a chimak a ngar er ngii a kllolem el ker el mla ki di ngililt a, dimlak ki mengilt a ki di silas a kllolem er ngii e mle otobed e mo oker aika el mo er a Vice President, mo sebechel el, a kumes aikang e kmal mo klou a ultutelel el ker el ngar er a youth el mei, me ng ak mo odars el mo er a Vice President mo sebechel el onger a kuk meskid a uldesuel el kirel aika kid el kerrir a rengalek el kuk mekekerei el chad er tia el beluu. E solang e a uchei er a bo domuchel e ng soak el ouchais er kemiu el uase ak mla mengedecheduch er a Vice President, e ng dmu el uasei sel bo lemerek el mengedecheduch e ng odersii a line el mo er a rechad er a beluu, me a ngii di el chad el orrenges e omes er tia el program a mo sebechel el omekedong, e a dengua er kid, as you all know, a 488-4848, e ng mo sebechemiu el oker a kermiu, me ng a Vice President a mo sebechel el oker a, onger aika kid el kermiu. Me a ungil tutau el mer kemiu el rokui, e sola bo knguu a maik el nguu msa Vice President, me bo lomuchel er a program er kid er a tutau. Mister Vice President. Uaisei, ak lmuut el kmal nguu tia el techall el oureng a sulem e Senator Diaz el kirel a techall el ka mo sebechem el kuk odersii el mer kemam a rebek el remurt me ng mo sebechel ngar er ngii a techellam el kuk mekiu a tia el TV station er kau me a radio station e mo sebechem el di ngar tia kid e mengedecheduch el mo er a rebek el chad er a beluu er a Belau. Omdasu e sei kid a kmal ki mo oureng er ngii el uase kede mekerang e merek aika el cheldecheduch el mo er a rebek el chad er a Belau me ng mo te mo ungil medengei e remenges aike el ulengulir a rebek el chad me a bo lolilt e ng sebechir el merael melilt el ultuil er aike el klaodengei er tir er a campaign er a rebek el chad. Me ng mereng a sulem e bo lsebechek el nguu tia el techall e dirrek el kudersii a sus. Dirrek el kmal mekeald el sus el mo er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau el rokui. Dirrek el mo er a Bilung me a Ebil Reklai me a rebek el mechesil delal Belau el rokui. Dirrek el mo er a President er a Senate me a rechedal a Senate el rokui, dirrek el mo er a Speaker er a House, Noah Idechong me a rechedal a House el rokui, dirrek el kmal odersii a sus el mo er a President er a Republic er a Belau. Dirrek el odersii a sus el mo er a Chief Justice Arthur Ngiraklsong me a rokui el Justice er a beluu er a Belau. Dirrek el odersii a sus el mo er a re governors el rokui er a beluu er a Belau. Me a dirrek el speakers me a rechedal aike el olbiil er aika el state, me a rubekul aike el beluu. Ki dirrek el kmal odersii a sus el eko er kemiu. Me a mo er a rechad er a Belau el rokui. Me a dirrek el mo er tirke el kmal mekekerei el chad er a Belau, a ki dirrek el kmal odersii a sus er kemiu. Uase kom kmal mo ungil el orrenges aika el losaod a rebek el kohosia. Le tia el dongetmokl er ngii a mo meob er a klukuk er kemiu a rengeasek. Kired el meruul er a ungil klukuk el mo sebechiu el mo ungil a klengar er kemiu er aika el merael mei el klebesei. Me ak nguu sei kid e lmuut el dirrek el kmal mo oureng a sulir a rechad er a Belau el rokui el kirel a omelilt el mla er ngii er a 2008. El kom mililt er a mlo president me a vice president el di mle ta el mesengkio e ng mengilt a president me a vice. Me ak kmal oureng a suliu sei kid el kuk klaumerang el ngiluu el msa president me ngak me aki kuk mlo oba obis er a 2009 el mei er chelechang. Dirrek el ak kmal dirrek el kmal oureng a, nguu tia el techall el kmal oureng a sulel a president el ngii a mlo sebechel tutkak me ak mlo kldemel me ng mlo er ngii a techellek el kuk mla a mo serve el as a Vice President el kuk chedal a executive branch. Ngak a mle serve a 16 years el omtechei er a beluu er a Ngerchelong el delegate. E sel taem er a 2008 e ng mle kirek el mo diak rurt. Mle kirek el retire me ak kora mlo start el mo dmokl er a teletelel a retirement er ngak e a President a tutkak me ak kmal oureng a sulel er sei kid el techall el ua lebilskak me ak mlo melemolem el lmuut el serve er a rechad er a beluu er a Belau. Me se ak mengilt el mo Vice President, e sel debo de Vice President e kede di mo omtechei er a President er a ikel tetkid el mo er ngii, me a lechub e ng mo dibus, me a lechub e ng mo er ngii a kora kerior e kede mo nguu sei kid el techall el omtechei er a President until e ng mo er ngii a sengkio. E a lsekum a sils el mo lmuut er a sengkio a kesai er a 120 el klebesei, sei kid e ng mo melemolem a Vice President el omtechei er a President el mo er ngii a sengkio. Me sei kid a le techall a dengar er ngii, e ng di osisiu el taem e sel Vice President e ng kirem el mo ta er a minister. A di ta el obis el okiu a executive order e ng mlo er a eungel a obis er a Vice President a sel NEMO. E dirrek el sei kid el osisiu el executive order a dirrek el mekedbechii a sel duk ua se National Emergency Committee. Tiang a sel domkesiu er ngii el mo er a uai a beluu er a Merikel e ng ua duk ua se ng sel FEMA. Me sel bo er ngii a tekoi er a kora meklou el disaster me a lechub e ng meklou el ngar er a beluu er a Belau, sei kid el obis a ua le activate er ngii e ng mo sebechel kuk oureor el olengeseu. Me ak kmal nguu tia el techall e dirrek el kmal mereng a sulel a obis er a NEMO me tirke el rokui el chedal a sel NEC, sel National Emergency Committee. E mle sebecham el dmak el oureor e dirrek el kmal betok a trainings me a workshops el milkedmokl el ua bo lsebechel el ongesechekl a klaodengei er tirka kid el chedal a tia el emergency committee me ng mo sebechel el ngar er ngii a kora klou el bkais el merung el ngar er a ngklel duubech er a beluu er a Belau e kede kldmokl er ngii. Ng dirrek el obengkel a NEMO, ng dirrek el mlo sebechel el mo dechor a sel beches el obis er a NEMO er a ngar er a Irrai er a sel across er a sel blai er a ARF er a airport. Me ng okiu aike kid e ng mlo sebechel el mekedmokl a sel dirrek el ua le beches el plan er a tekoi er a disaster management me a disaster risk reduction, aike kid aike el milkedmokl aike el duk ua se ng sel chedal a plan, me aike el bek el rechelel aike kid er chelechang a kuk mo dmokl aike el plan a sel kmo ng ngar er ngii a dubech e kede ngmai el mo er tia kid el cherekelel a plan e ng mo rurt aike kid el tekoi er a disaster. Me aike kid aike el mla mekedmokl er aike el kuk sel kuk obis el ngar er a eungel a Vice President. Dirrek el kmal oureng a sulel a President el dirrek el mlo sebechel el ua le kuk ngiltak me a lechub e ng tiltkak el mo Minister er a Finance, me ng dulmuchel er a 2009 e sei kid a kuk mlo Minister er a Finance me ng mlo sebechek el mlo er ngii a techellek el kmal mlo ungil mesa siasing er a tia el beluu er a Belau er a tekoi er a udoud. Me ng sei kid er a ki bo er a kmo obis er a bo knguu tia el ngerachel el mo Minister er a Finance, e ak mlo oureor el obengterir a rebek el chad er a Finance me a Tax me a Budget Office, aike kid el obis aike el chedal tia kid el rokir el Ministry er a Finance e mengedmokl aike el urerir. Me ng ngar er ngii a teblo el kldei el obis el ikel ua le kora kmal meklou a ngerechelir er tia el Finance, a ngar er ngii sel Bureau er a Customs and Taxation, sei kid a sei a kuk oungerachel el collect a tax, me a lechub e ng oungerachel el assess e collect a tax, me ng sei kid a kuk olsiseb a udoud. E a Bureau er a Budget a sei kuk budget el sei kid a kuk mo dmokl er a budget e oungerachel el certify a tekoi er a udoud, budget. E a rechad er a Treasury tirke kid a kuk oltobed a udoud e osisiu el taem e te keep a record er tia el government. Me ak kmal mereng a sulir tirke kid el chad el kim di lak roureor el ng ua di ngiluu a obis er a 2009 e ng telkib el kora mlo tituokel e mlo er ngii a kede kora uchelel a ureor. E sola ng ngar er ngii a tirke el kuk ua le kora mle key staff er a tia el Treasury me a obis er a Ministry, me a Ministry of Finance a mlo kuk mle decide el mo merek el oureor me aki kora ua el kora beches a rechad el mlong me aki meringel el oureor, melasem el oureor el obengterir el rullii a tia el obis el kmal mo ungil. E dirrek el mlo sebechel el oureor el obengkel a ikel kuk duk uaseng development partners, ua Asian Development Bank. Aikakid a dirrek el sebechel mle, a dirrek el mle kilengei el mle ngeseu, me ng te mlo sebechir a kuk ta er a assistance, me a lechub e ng te mlo sebechel a kombalii el ngiluu a bid e me oureor el olengeseu er a finance, a budget office, el mengetmokl er a sel lokedmeklel a budget. Me chelecha el taem e 2013 a ki mla kudmeklel a budget, el ultirakl er seikid el duk uaseng medium term budget framework, sel kora, sel ua duk uaseng ng kora ng diak el sal kemanget a, ng ua duk uaseng sebeched el mesa tia el budget er a sel kuk di seikid el budget er a 2013, e kudmeklii el oltirakl aikakid el teletelel tir a dirrek el ulureor el obengterir a rechad er a budget me aike el obis er aika el bek el ministry. Me ng seikid er chelechang a kuk mla mekedmokl er a tekoi er a budget, e dirrek el tekoi er a tax. A tekoi er a tax a kede, se er a denguu a government er a 2009, e kede medengei el uase seikid e ng mle chetituokel a kerruul er a beluulechad, economy er a beluulechad, me ng chetituokel me ng kmal mla er eou a rokui el tekoi. Me se er a ki mnguu a obis e ak dirrek el mlo sebechek el kudmeklii sel deduk uaseng tax amnesty. Le kede medengei el uase sel sal kmal mo kosekodel a bek el tekoi e de luut el orringel er a rechad er a tekoi er a teksir me aike el penalty me a interest e te sal kmal mo kosekodel e ng sebechel aikakid el mekekerei el siobai el mo close. Me a lechub e ng siobai el mo close e ng kuk mo ngesonges a seikid el tax el me soiseb. Se er a ki mkedmeklii sel tax amnesty e ng mle betok a rechad el mlei me ng te mlo ngeseu el okiu seikid el tax amnesty, mo sebeched el kora waive aike el penalty me a interest e te pay aike el teksir. Me a sel domes e ng ngar er ngii a bebil er a kombalii el mle uleak seikid, e chelecha el taem e domes e ng mla mo merael el mo mesisiich aikakid el kombalii. Me ng okiu seikid e a ki mirruul er a tax amnesty, osisiu el taem a ki dirrek el kora milsuub er a tia el obis er a tax. E kora liluut el kora di rearrange er a rechad me aike el ngerechelir me aike el rokui el melasem el improve er a tax collection. Me a sel domes e se er a 2009 me er chelechang e domes e ng ngar er ngii a increase er a bek el rak. Increase er a bek el rak el mo er a 2009, 2010, 2011, ng ngar er ngii aike el increase. E a debo er a 2012, e a kumerang el uaseng a mo ketengel a beluu er a Belau el nguu a tia el tax collection el nguu el mengelakl er a ngar er a 40 million. Me ak dirrek el kmal nguu tia el techall e kmal oureng a sulir tirkakid el chad el oureor el kmal dirrek el blak a rengrir el oureor el uase tiang a ki mekerang e rullii el mo ungil. Seikid el debo domes er ngii el ngar er ngii a increase er a collection er a tax el me lmuut er a chelecha el 2012 e ng mo ketengel el debo dengelakl er a 40 million. Me ak kmal oureng a sulir a rebek el chad el tir a oureor el ngar er a eungel a Ministry er a Finance, me a lobengkel aikakid el rokui el bureaus er a bureau er a budget me a treasury me a personnel me a tax, customs and taxation. Me ak kmal oureng a sulir el ua ki blo mdak e kudmeklii a kmal ungil team. E oureor el kirel a improvement me a lechub e ng klungiolel a beluu er a Belau el okiu seikid el Ministry of Finance. E kid a medengei el uase sel finance a diak el provide a services el mo er a beluu. Aki di collect a tax, e osisiu el taem e make a payment el mo er aike el beluu er aike el kuk government a melsiich er ngii. Me ng uaisei me aki kmal loureor el obengkel aike el budget er a bek el ministry me aki medengei el uase ng betok a dekosekod er ngii le ng budget er kid a olengesonges me aki dirrek el kmal aiamar el mo er aike el bek el ministries el uase ng kmal soad el olengeseu er kemiu el mo er aike el tkul er bab el sebeched e ng di dirrek el klungel a budget er kid, seikid a mo dictate er a uase kede bedul ker. Me ng ak kmal seikid el taem el Minister of Finance, el taem el Minister of Finance, e ng mera el sebechek el mes aike el need me a lechub e ngike el kmal usbechall er aika el bek el ministries. E ng di sel ua bo lengelsengesel a tia kid el mo tekoi er a klungel a budget me a tekoi er a udoud. Me ng kmal renguk el ngar er a mederir a rechad er a Belau er chelechang e dirrek el ouchais el uase me ng ua le kora mle kekerei udoud Me kede mlo melasem el olenganget er tia el budget el oba el mei er a klungel sel udoud el kid a mo melangch er ngii el uasei sei a bo deskull er aike el bek el rak. Ng ulemuchel er a 2010 me a 2011, e sei kid e ng mla mo sebeched el omes er a uasei sel dolangch er ngii a merael el me, ng bai ngar er eou er a sel de collect er ngii. Me sei kid a data a ki oureor el obengkel a Olbiil er a Kelulau el omes er sei kid el uasei me kede bo dongetmokl er a budget er kid el oltirakl er sei kid el duk uasei ng kora realistic projection, aike el uasei kede merael el mo sebechir sel dolangch er ngii el udoud el bo de collect er ngii. Me ng sei kid a ua el kora telkib el ngodechii a teletelel tia el budget, le ng sel submit er a budget a president el mo er a Olbiil er a Kelulau e ng mo el uasei tia kid a ki mo ousbech er ngii, e ng di aika kid me aika kid a lsekum e ng diak dekedmokl e ng mo olengesonges a udoud er sel mo mecheluch er tia el budget er a kabelment me kired el kuk mo olengesonges er ngii. Me aika kid a mekedmokl me ng ua el ikel betok el bill el obengkel a, ikel rider el obengkel a budget el uasei bo dekedmokl aika me bo lsebechel additional revenue el mei er a kabelment. Aika kid a mechoit e merekong mo sebechel di tia el budget me aike el di mla tax el ngar er ngii. Me ng dmeu a rengud el uasei ng okiu aika kid el di mla tax el ngar er ngii, kede mla improve er a collection er a tax. El a ta er a dirrek el ta er a ureor, el beches el ureor el ngiluu el msa obis er a tax el mo mengedmokl er ngii a sel mlo collect er a departure tax me a departure tax me tia el green fee. E se mle start er a 2010. Mle start er a 2010, e aki collect er ngii, el dirrek el dimlak a budget er ngii, me aki mlo mengechitu, aike el ngar er ngii er kemam, e hire a rechad el mlo melai er ngii. E sei kid a domes er ngii, dirrek el kmal mla improve, le ng el 2012 e domes er ngii, ke dirrek el kmal mla chengelakl er sel dullangch er ngii, el uasei tia kid a bo de collect er ngii. Dirrek el kmal nguu tia el techall e kmal oureng a sulel a Olbiil er a Kelulau el mlo sebechel el kudmeklii a sel health insurance. Sel health insurance a dirrek el ngar er ngii a chad el ngar er a sel Asian Development Bank el mle olengeseu el dak aike el rokui el information, oureor el obengkel a SS, e te oureor el obengkel a Olbiil er a Kelulau, sei kid el milkedmokl me ng kmal ungil a rengud el uasei ng kede mla implement er ngii, a domes er ngii ng ungil oureor. Se er a uchelel e ng ua el kora telkib el mle kora klou a concerns me a lechub e ng ngar er a rechad el kirel a insurance, e ng di er a bo el start el oureor el mei er chelechang e kede mla mo mes a klungiolel me ng chelecha el taem e kede mla implement er ngii el ta el rak me ng mla mo kirel kuk mo er ngii a sel review. Me ng kuk di telkib el taem e ng mo sebechel el mekedmokl a rechad er tirke kid el ngar er a sel governing board, me a rechad er a SS, me a rechad er a Olbiil, a kuk mo dmak e review el uasei ngera kora ikel mo chelitechetul tia el, kora ngar er ngii a chelitechetul tia el program e bo lsebeched el improve. Me chelecha el taem e ng ngar er ngii sei kid, a isei ngar er ngii sel duk uasei ng MSA, me a ikel sel mo er a HF, sel mo er a fund er a insurance. El a se cover tirke el rokui el chad el oureor, a tirke kid a by law ng kirir el pay a insurance er tir, me a employer a match er sei kid el contribution er tir. E aikei a mo er a MSA, me a mo er a health insurance. El a tirke el chad el diak loureor, me a retirees e diak loureor, tirke kid a kabelment a dirrek el pay a insurance er tir, el obengterir tirke el disabled. Di tirke el diak el fall er sei kid, el diak el old age, me a diak el disabled, me a diak loureor, tirke kid a tirke el kuk ngar er ngii sel fund el mo er a hospital, sel duk uasei ng medical referral program, sei kid a kirel kuk take care sei kid. Me a kumerang el uasei a tekoi er a ukeruul, me kede dirrek el kmal mla ngesecheklii el mei er bab, me sel domes a ikel kuk collection er a sel hospital trust fund, e ng mla ngmasech el mla chengelakl er a ikel projections er kid. A kumerang el uasei ng betok a tekoi el bla dekedmokl el diak di el ikel kim ngar er ngii, me a diak di el executive branch, a kumerang el uasei ng cherrengelel a uldasu el dongetmokl el obengkel a Olbiil e ng mo sebechel el mekedmokl aike kid el merael el mo serve er a rechad. Me ak kmal dirrek el nguu tia el techall e kmal oureng a sulir a rechad er a Olbiil er a ikel klemengetel a ikal merekong el rak el dedak el oureor er a delongeled el melasem el osiik er a cheldechuul e ng mo sebechel el melemolem a ikal ngar er ngii el services el mo er a rechad er a beluu er a Belau. e mo sebeched el mera el serve er tir el okiu a ikel moktek el kid a uchul me kede mlo remurt el melai aika el obis. Me ak nguu sei kid e dias e merekong e dirrek el di soak el ouchais el uase sel, as a ministry er a sel bo kminister er a finance, e merekong e ak mo member er a ikel betok el chad er a dirrek el chad er a beluulechad me mo kid a member er a Asian Development Bank, me sel debong e ngak a, as a minister, ak dirrek el mo governor el omtechei er a beluu er a Belau el mo er a sel bank. A dirrek el uaisei el mo er a sel IMF, se dirrek el ngak me ak dirrek el governor er a IMF, me a dirrek el World Bank. Me aike kid a dirrek el ngar er ngii aike kid el betok el ngeso el kuk sebeched el ngmai er aike kid el chad. E dirrek el member sel duk uase Pacific Island Development Bank, sel bla el create er ngii a APIL, me ng kuk ngar er tia el region er kid er a Micronesia. E sei kid er chelechang a contribution er kid el mlo er sei a 1 million, me ngak er chelechang a dirrek el serve as a board of governor, e ngar er sei kid el, e dirrek el kmal kuk mlo ngeltengat el kuk mlo er ngii a techellek el kuk milengilt er tia el mlo merek el meeting er kemam er a Kosrae, el mo chairman er sei kid el board of governors. E se, sel domes a ikel record e ikel loan er a rechad er a Belau a kede mla exceed er sel 1 million el contribution er kid. Te dirrek el kmal blak a rengrir el olengeseu e osiik a ikel kuk bebil er a ngeso el sebechel el mo dechel a ikel udoud e te kuk olengeseu er a rechad er a Belau er a ikel kid el kuk tekoi er a loan a udoud el mo er tirka el omekdubech a siobai er tir er a beluu er a Belau. Me ak di quickly, Senator Dikbas, a ikel kora data e kede mla ngmai el betok a ngeso e ng di ng soak el di ouchais el uase a ADB, Asian Development Bank, me ng dirrek el ngilsukid el ua debebii a sel duk uase ng water sewer, public, se ng PWSC. Sel Palau Water and Sewer Corporation. Kede mlo sebeched el mkedbechii sei kid, me ak kmal oureng a sulel a Olbiil er a Kelulau el mlo sebechel el kongei er ngii, me chelecha el taem e ng kede ngar er a, kede omekdubech er ngii. Me ng dirrek el kmal ungil a renguk el ouchais el uase a rechad er a board a dirrek el mla te decide el uase kede mengiltii a GM, a lechub e ngike el CEO. Me ngike kid a mo sebechel el me on board e merekong e mo start el meruul a ikel rokui el mengederoder er tia el corporation me ng mo sebechel el merael el mo ungil oureor e ng mo sebeched el transfer a ikel rokui el assets er a. Me ng mla mengilt a mo GM er a Water and Sewer? Ng mla mengilt, chelecha el taem e ng sel resignation er ngii a mo take effect er a August 20, me sel bo el take effect sei kid e ngii a mo on board me ng. I see. Oi, me ng sei kid er chelechang a mla mekedmokl, me ng a next er a after sei kid e te locha mo osiik er a ngike el kuk mo CFO, ngike el kuk mo chad er a udoud, le ng kirir el mo dmak e me over tia el chad el obengkel a dirrek el teletelel a tekoi er a udoud, me aike kid a bo el mekedmokl, e ngii a mo sebechel el mo telkib el mereched a teletelel e ng mo meakl a tia el obis el mo er ngii. E sel lemekedmokl e Senator Diaz e ng ngar er ngii a kmeed el ngar er a 97 el employees, e tirke kid a mo move el mo er a tia kid el corporation er a government. Me sei kid er chelechang a kuk domes e ng sebechel kuk mo rurt er ngii el oeak a ikel teletelel me a sel udoud el loan el di ngiluu er a Asian Development Bank, me ng ngar er ngii aike kid el teletael el dousbech er ngii, olengeseu er ngii, me ng melemolem el merael el mo mesisiich el chad e mo sebechel el merael el kudmokl a ikel ngerechelel. Sel taem e ng dirrek el ngar er ngii a grant el di ngiluu er a Asian Development Bank el mei el mlo ua lluut el mesuub er tia el sewer er a beluu er Oreor me a Belau el rokir, ng di te di mla er a Oreor me a Irrai e ng klungel a udoud. Me te di silubii a tia el sewer er Oreor el uase ng aikang ngera ikel telemelel, ngera ikel okmo kede ngodech, e ng sebechel el improve er tia el tekoi er a sewer. Me ng ngar er ngii a plan el kildmeklii el mle present er ngii el mei er a ngak me a rechad er a Belau er a se er a May. Me a sei kid el plan er chelechang a kuk merael a ureor er ngii er a sel duk uaseng loan negotiation me ng mo sebechir el mei a rechad er a Asian Development Bank, e kede kuk mo chad el kirel, me aki dirrek el mo sisebetrir a rechad er a tia el corporation, dirrek el mo part er ngii, aki oureor el omes er ngii. Dirrek el kmo ng ngera el tekoi me kede metik a bebil er a udoud el sebechel el mo delel sei kid e ng kuk ngesengesii sel kid a ousbech er ngii er a Asian Development Bank el sel loan e kede ongengtir el me kekerei, me kuk mo kekerei el loan er kid. Me aike kid a ikel osisiu el taem e ng dirrek el mle design er a kuk sewer er a sel Kesebelau. El dirrek el kora mo pilot project le ng Kede medengei el uasei Oreor a dirrek el ulemeklou a problem er ngii a tia kid el omomb el olengasech e oldengelengel. Ngike el bomb el ngar er eou a ike kid a blechoel mo problem, me a dirrek el klungel a baeb me ng mo problem. Me ng dirrek el kora mle uldasu el uasei ka bo er a ike kid el kuk area, kelel sebeched el meruul a mekekerei el sewer er a mekekerei el area el obengkel a treatment plant er ngii, me lsebechel kuk di ngar sei kid, e kuk tebederellii er a kuk ngodech el ng kmal mekngit a beluad el ng kmal kora betok a buk er ngii e oldengelengel, ng diak el sebechel kora flat el beluu el ua bek el beluu. Me sei kid a ua el kora challenge el ngar er ngii, me te kora mle start er ngii er a Kesebelau, sei a lsekum ng oureor sei kid el sebeched el omes aika el bek el beluu, e domes er a tekoi er a sewer el mo er aike el bek el beluu. Me chelecha dirrek el kuk denguu er aike kid el kora betok el ngeso el ngar er a rua Asian Development Bank el mei el betok aike el longetmokl. E ak kora di melai aike el kora meklou el teletelel, e merekong e kede kuk nguu er a World Bank. A World Bank er chelechang a olengeseu er kid er a, te dirrek el kilengei el mlo olengeseu er kid er a tia el tekoi er a fiber optic, me ng ngar er ngii a omesuub el blo el kuk blo grant el tilobed, me te ngar er ngii a rechederir el kuk mlo subii, e ng kmal mei a cheldecheduch tir me a rechad er a PNCC. Me sel task force el bla el create er ngii a president el melasem el oureor er a kirel tia kid el fiber optic. El a last el May, e Senator, ak dirrek el oureng a suliu el mlo sebechir el kongei er sel 4 million el er a sel loan er a Asian Development Bank, me ng mla tuobed el mo er a Development Bank, me chelechang kuk Development Bank me a PNCC a cheldecheduch, me ng mla sei kid el sils a ltuobed sei kid e a rechad er a World Bank a mla er tiang. I see. Me aki mlo cheldecheduch er sel afternoon, e te dirrek el kmal mla kongei el uase commit er tir el uase te mo oureor el obengked el olengeseu er kid el osiik er a tekoi er a financing el kirel a sei kid el mo lay er tia el fiber optic er a Belau el mo er a Guam. Me aike kid a ikel kora di kesai el sebechek el kuk olt e uase ak kmal blak a renguk el oureor as a Vice President and Minister of Finance, ak kmal blak a renguk el oureor el obengkel aika el rokui el ministries el make sure el uase ikel kuk ngerecheled el kudmokl el mo er tia el beluu, mo er a beluu er a Belau, aike a sebeched, a kired el kudmokl. Ng okiu sei kid e diak e ng ngar er ngii ikel ker el mla er a Riudel a dirrek el mo olab me ng mo sebechem el oker. Ng di ng soak el di nguu tia kid el techall e kuk oureng a sulir a rechad el kirel a tia el kuk kekedeb el presentation er ngak el mo er a rechad er a beluu er a ikel ki bla mekedmokl. Me sei kid e ng di uchei er a kbo er sei, uchei er a bo kureng a saul e Senator Diaz e ng di soak el ouchais el uase, me se er a bo kMinister er a Finance e bo kumes er ngii el uase tia el kerruul er a Belau a diak el sebechel el oteku er a kabelment er kid. E sei kid er chelechang a uchul me ak kmal imis el blak a renguk el osiik a rolel el uase tiang kede mekerang e smisichii a kerruul, kede mekerang e ng mo er ngii a sebechel a lmuut el bebil a investors er a ikrel Belau el mei invest. Le ng sel domes a lsekum di aika kid el kombalii el ngar er a Belau, e le kede mla nguu a de stop er sei kid e dikea deluut el ngmasech. Le chelechang mla mo ngesonges a rum, me dikea el sebechel el lmuut el ngmasech a, me a kumdasu a tourism a lsekum soad el menglou er ngii, tia kid el mo, a diak el sebeched el mo reach er a 150,000 le ng mo problem er a rooms. Me sei kid a kmal ki mo osiik a rolel el uase, a kuruul el obengkel a president el osiik a rolel el uase kede mekerang e improve er a lechub e kede smisichii a kerruul. Le kerruul a sei kid er chelechang a kumes er ngii sei a kerruul a rokui el tekoi. Aika el ngelsengesel a kabelment a lebo er ngii a udoud e ng sebeched el fund aikei. Me a lechub e ng ngar er ngii a lmuut el bebil er a soad el mo dmokl, e a lak a udoud e ng diak el sebeched el kudmokl aikei. Ng di kmal ungil a renguk el uase kede oldubech a tekoi er a tourism e dirrek el kmal melisiich a tekoi er a omenged. Le kumerang el uase ng diak el kired el kmal di mo ultuil er a tourism. Kired el ngar er ngii a lmuut el bebil el dengai el locha me ng tekoi er a melisiich er tia el kerruul er kid me a kuk kldang a tekoi er a, kuk bo lemekngit a tekoi er a klekangkodang. E ngii a ngar er ngii a kuk revenue er kid er a omenged me ng melemolem el telkib el balance aika el investment er kid, me sei kid a kmal di soak el dulii el uase me ng aikei kid a ikel kuk kumes er chelecha el mong. Lok mo ngera el tekoi me ak lmuut el mo mengilt el mo er a tia el kle Vice President, e ng dirrek el mo ultuil er a President er sel letetkak el mo er ngii el mo minister er ngii. Le ngak se er a chad er a Olbiil, ak dirrek el kmal ungil subii tia el kabelment el uase ng ua ngera urerel aika el bek el kabelment. Ak medengei el uaseng a bo ltot sel bo ltetkak el mo er ngii, sei a kora ikel tkul er bab el sebechek el kudmokl a ikel ngerchelek el ngar er sei, e ungil sei kid el kuk ministry el president a tutkak el mo er ngii. Ng di kmal oureng el uasei ulekum ng, me ng ngera el tekoi me ak mengilt, ak oureng el uasei ulekum ng lmuut el tutkak el mo er a finance me ak melemolem aika kid el osengek el melasem el oureor el osiik a rolel e melisiich er a tekoi er a kerruul. Me ak di nguu el mo er sei kid e diak e ng mo ta me ak oureng a sulir a rebek el chad el mlo sebechir el mo ita temir el orrenges er tia el program, e ua ikel dilu er a uchelel el uasei aike ngar er a ikel ker el chelebangel me sebechem el oker aike kid, e kede open er a line e ng mo a few questions. Oi, sulang e Vice President, a beluu a sebechir el, ikang, sebechir el oker a ker. E sola e ngak a mlo tekoi er sel kora kuk mo meoud a call el mei, e sola mo sebechek el longoich aike kid el ker el ngar er a youth el mei. Ke melekoi el kirel a tekoi er a development, e kau me ngak a meketeketang el ngar er a government, me kede mengelii a solution el mo er tia kid el problem er a development. Ak di lmuut el nguu el meskau me a lsekum ke mengilt el lmuut el nguu el mo, e sei bo mosiik a rolel, e a investor a leker er tiang, e ng di chelsel 2 el sandei e ng mla merael, mla clear. Le ng di, el a sel de me ka, ng di sign, ng di kal sign a domekedechor. E ng 2 weeks a dolai er a permit er a Koror State. Oi. El a kede mo merek er a state, e merekong e mo er a national, me ng ngar er ngii a ngesechel a RR, me a ngeltel a LR, me a FIB, me a EQPB, me tia el beluu a kmal ulisek, a question a se kede mekerang e simplify er ngii el rullii el mo ua ngka el chad el ikal tekoi er a development, a ngar er ngii a timing er ngii. E lead er sei kid e te merael e choitii. Ka mes el tekoi er a Simau, te di me ng diak a sebecham tia dorael. Me te ngmai a investment er tir el mo er a Russia me a lmuut el bebil er a beluu. Me ng soad a development e ng iet ng kmal cheliseksik a beluad me a kureng el uasei omko ke lmuut el mengilt el mong, e mosiik a rolel kau me ngike el mo beches el president, e mrellii tia el beluu el ngar er ngii a one stop el office el morael el mong a sei, tia kid, ngak a soak, tia kid a chutem. E ngercheled el clear er ngii e remuul a babier, e nguu sel babier e merael me ng diak, me sel lebong e le mei e ng mei el me develop. Tia ng kmal cheliseksik me ng kmal meringel er a chad el me develop er tia el beluu. Me se kora di comment er ngii, e a lsekum ke lmuut el mengilt el mo, mo omdasu er ngii. Okay, a line a mla open, lsekum ng ngar er ngii a somiu el oker e solang e dengua er kid a 488-4848, e solang e mko el ask a question el kmal di kirel a rurt er a Vice President Kerai Mariur, el mo er a ongetiu el, se ng ongetiu el administration, ongetiu el government, e. Okay, e solang e tirke el kuk remurt el mo er a ongetiu el Congress, o, e a kuk meruul a ngerechelir, ng di ngkang a tia el chelecha el uasei, ka mo ker a ikel ker el ngii a kangkester er ngii a tia kid el Vice President er a beluu er a Belau. E solang e sel bo le mengilt sel bo er ngii a rurt er chelechang, of course, e ng diak el ngii me a ngklel a Johnson a mo er a osisiu el ticket. Te remurt el dmak, e campaign el dmak, le te dilak el eua el rak, e ng di sel debo er a ballot, e ng mo separate. O, e mekngiltii a president, e Merio, e melilt er a ngike el kuk choice er kau el mo vice president. Me a lsekum ng diak a kermiu, e solang e hal lebo kuker a ikel kuk ker el mla er a riud el mei. Me tia el kot el ker el mla er a riud el mei a mo uasei, as youth, why should I vote for you? Ng uasei ngak el kekerei el chad, ka msbedak el uasei ngera uchul me ng kirek el sengkio er kau el mo Vice President er a Republic er a Belau. Me a ungil ker e Senator Diaz, a kumdasu el uasei a uchul me ng kirir el sengkio er ngak, ngak el sel osengek el mla kisa el uasei aika el merekong el tela el rak e kede mle mechitechut a urered me a lechub e ng dimlak deketmeklii sel ngerecheled el melisiich er a tekoi er a kerruul. Le se er a dengua compact, e mle kired el ousbech a ikel first el 15 years, el ousbech a ikel udoud el bilskid, el olab el meluchel er tia el kerruul me ng mo sebechel el de tobed er a 15 year, e ng mla mesisiich el sebechel el otekui er a kabelment er kid. Me ngak a tia el ki mo ngetmokl er ngii, kungetmokl er ngii el obengkel a president er chelechang el melisiich er a tekoi er a kerruul. A sei kid a kumerang el uasei sei a mo okeruul a ungil klukuk er a beluu er a Belau. E sei kid el tekoi a domes er ngii el uaseng, sel debechel el mesisiich a kerruul er kid, e ng mla mo sebechel el ungil er a riud el chelechang a uchul me kede mesisiich er a ungil, meruul er a ungil kerruul, a techall a mo er a rengeasek. Le ng kede medengei el uasei a kabelment a limited a ureor er ngii, el di kesai el chad a oureor er ngii. Ng diak el sebechel a kabelment el outekau er a tia el employment er a beluu er a Belau. Me a ngerechelam a kiram el melisiich er a tekoi er a private sector. Le sei kid el private sector a sebechel el mo beches el udoud el mei er a Belau, open a techall el mo er a rengalek er a Belau, me ng mo sebechir a rengeleked. El diak lomes a techall er a ikrel Belau, e omes a di ngar er a Belau e ng mei aike kid el techall. Me sei kid a kmal kumerang er ngii el uasei a uchul me ng kirem el sengkio er ngak, ngak el mo oureor el kirel a omelisiich er a klukuk el mo ungil er a kemiu a rengeasek er a beluu er a Belau er chelechang. Okay. E sola kid er kemengiil a call er kemiu me a lsekum ng ngar er ngii a kermiu, e solang e mo mekedong el mei, e lak mcall e merekong e me sel betik er kid er a rael e mdu el uasei ak di mle call e di mle call e diak a sebechel. Tia kid a line open me ng techellem el mengedecheduch el direct me a lechub e ke oker er a kerim el direct el mo er a Vice President Kerai Mariur. Line er kid a 488-4848. Question number 2. A le dik telit. Oi. Ng dirrek el sel domes el a techall el mo er a youth a kmal imis el betok. A tekoi er a skuul, me a scholarships, me a rokui a ngar er ngii. Ng di domes er a techall er a ureor e sei kid er chelechang a dirrek el ua lolngesonges el mo er a, le ng a rechad a telkib el ua di lolengellomel er a kabelment. Ng di kumerang el uaseng a dirrek el mo oureor el obengkel Olbiil er a Kelulau, ng kired el oureor el kmal kid me a Olbiil er a Kelulau el kudmeklii tia me ng mo er ngii aike kid el kora minimum benefits el sebechir a rechad el ngar er a private me a rengar er a government el ua lengar er ngii sei kid el minimum, me te kuk di mechudel ongelir a tirka kid el employers e compete el olab a benefits el mo er bab. E a kumdasu e sei kid a locha sebeched el dirrek el ua dorreked er a rengalek er a Belau me te melemolem el ngar er aike kid el ureor er a private sector. Ng ngar er ngii a chimo er a benefits el keked er a llach er ngii a rechad er a beluu. A pension plan. Kuk di a rechad er a government a sebechir el ngar er ngii. Oi. E a rechad er a private sector a diak el sebechir. Okay. Me a uchul a ki remurt el eko er a government, a ngar er ngii a pension plan me aki eko el kaiuetit el eko tmuu er a chelsel tia el government. E kom rullii tia el private sector el mo er ngii a pension plan, e a kmal ungil a rengmam le ki di mo sel age e merekong e melai el teblo. Me a uchul a ki remurt el eko er a government, kam sodis. Kmal ungil e Senator le kemiu a medengei el uasei ak dirrek el ngar er ngii tirke el kuk chad er a tekoi er a ochur me a udoud, tirke el chad er a finance el dirrek el mle sebechek el ngoititerir el eko er a olbiil, me kede mle meet er a senators me a delegates el kirel a sel kuk okedmeklel a sel chimo er a retirement plan, sel duk ua sel defined contribution. I see. Aike el mlechang, aike el obo mosuk el sel retirement er kau, el obengkel aike el interest er ngii. E sei kid, e ak mo ngera el tekoi me kede kudmeklii sei kid, me ng omuchel er chelecha el mong, e ng mo sebechel dirrek el ngosuir tia el pension er a plan er a government er chelecha el dengar er ngii, e dirrek el sebechel expand el mo er a private sector. E a kumdasu e sei kid a dekedmeklii, e ng mo sebeched el cover er a rebek el chad. A question e Vice President a se kede mekerang e rullii a private sector el mo attractive me a rechad a semeriar el oureor er a private sector. Le sel domes, a government a ikel benefits er a government. Sick leave, annual leave, pension plan. Aika, a lsekum aki choitii a private sector el ngar er a $7 a hour, e remurt el eko er a 3.50. Le ngerang, le aika kid el benefits el which is ng diak el available er a private sector. Me ng sebeched el talk all we want and dream all we want, ng di lak a action el kired el uasei te rullii tia el private sector el mo attractive el uai a government sector, e a rechad a mo diak el kaiuetit el eko er a government el ng sebechir el ngar er a pension plan, e ng mo sick leave, e mo annual leave. Ng di as of today, now, e ng diak. Me ng ngerang, the blame er a private sector el diak el sorir el ngar er a private e remurt el mo er a government. E kede di omkuk er tia el government el mo diak el sebeched el afford el harau er ngii, me ng kasab telud e te kuk me rescue er kid a foot er a techang. Se di comment e Vice President. Diak, kmal ungil le ng. Oi. Ngak e Senator, se er a kngar er a Olbiil, kot el mo er a Olbiil er a 1993. I see. 93 ki mlo ngmai a obis, e sei kid el mei lmuut er a se er a bo kmerek e ng ngar er ngii a bill el dirrek el kmal di mla er a bebul a tebel el di bla ki introduce er ngii, ng ko el sixth Congress, e ng mlo sebechel el pass a House, pass er ngii a House, e send er ngii el mo er a Senate er a sel ongelolem el Congress. El tia el bill a duk ua se ng Fair Labor Standard Act. El include aike kid el rokui el minimum benefits. El including er a tia kid el retirement el mla er ngii, e aike kid, aike el kired el kudmokl el ua se kede mo er sei kid el minimum benefits er a mo osisiu er a rokui el employers me a re employees. I see. E merekong e a kuk ikal kombalii a di ngii el kuk sebechel el kuk ua se ng diak. Aki increase er tiang le kuk attract er a ungil employees me ng mo sebechek el ngoititerir el mei hold er tir. A kumdasu e kid a dekedmeklii e ng mo sebechel el ungil. E se, Senator Diaz, se er a ki mo tobed sel mle minimum wage el 250 el mo er a re citizens er a Belau. E sei kid a ak mle kulu mondai er sel llach el kmo uase ng kmal ungil er a orrenges el kede uase ng mo er bab a ududir a rechad er a Belau. Ng di tiang a mo uchul a rechad er a Belau a diak, mo diak loureor. Le te mo osiik er a riasui el chad el me oureor. Me ak dirrek el mlo er a point el mlo demand el uase ak nguu tia el Fair Labor Standard Act el mo amendment el mo er tiang. Me kede bai nguu tiang, le tia kid a mo ungil. Me sei kid a uchul me ng mlo sebechel e ng lak el mo er a Senate, a te uase e de nguu tia el minimum wage, e de pass er tilecha el mo er a. Ng di lechub e tia el kora di mle mirruul er a renguk, me ng di uase ngii di doiuelii el mo er a bitang e ng diak lorael. Ng di sei kid a kumerang er ngii el tekoi el uase ng kirel el mo er ngii a minimum benefits el mo er a rebek el chad, e sei kid e ngii a mo sebechel el mo attractive a ureor er aika el private sector, me sebechel el mo a rechad el mo. Chelecha el taem e tia el health insurance a mla mo oureor el mo er a rebek el chad, me ng kmal ungil a rengud. Health insurance me a social security, aike kid a mo er a rebek el chad el oureor er a government me a private sector. Me ng kede kmal di lmuut el ochedii aike el bebil, e ngii a mo sebechel me a mo osisiu er a rebek el chad me ng ungil a rechad el oureor. Ngak tia el kombalii er ngak e Vice President, a kmal kekerei el tia di tela, di te ua rechedal, teim. Engdi a kiou every year e ng 2 weeks a leave el paid vacation, insurance er tir, me a SS er tir, el a di diak er kemam kung tia el sick leave. Le ng ak melasem el uase kede mekerang e rullii tia el mo a private sector el mo attractive el ikel benefits el locha a chad el oureor er a government me a chad el melai a ngar er a private sector a di losisiu, e mo diak el sal kaiuetit el mo er a government. Tia kid el light el ngar tiang e Vice President, sel ngar er ngii a chad el call, e ng kmard e ng blink me kede di mengedecheduch e sola e sel blink e kede kuk stop e ng mo kerrir a rechad er a beluu, okay? Komeng e ng ngar er ngii a teru el chad el mle call a ki kmal kora mla er a melengel a cheldecheduch me ng mlo diak soam el stop e answer er a, e nguu a call er kau, ng di a line a open me mcall e ki mo lasem el answer er a question er kau. Okay, tia kid a next el question, tia kid el diak louring a dengua me, o tia kid el mla ouring. Sei kid el kmard. Okay, hale de nguu tia el call. WFM, ungil tutau. Ungil tutau el kau Mister. Ng diak kim dengesau. Me mousbech er a ungil line, e solang e kmal diak kim dengesau. Ada. Lmuut el ousbech, me nguu a ungil line e ng diak kim dengesau sel mo omekedong. Okay, kame de nguu a next el call. Kame de answer tia kid el question el mla er a riud el mei. Ng uase, after 4 years, what will be Palau future? After 4 years, what will be Palau future? Diak sal medengelii tia el question el uase after 4 years, uase aika el merek el eua el rak, ngera klukuk er Belau. A lechub e ng tia el ker a kmo uase me aki beskau a eua el rak e ngera mo future er Belau. So, me de nguu tia el call? De nguu tia el call, e de nguu tia el call. WFM, ungil tutau. Alii, ungil tutau. A mla hang up. Okay. Kame answer sei kid el question. Okay. Ak omdasu e ak dirrek el dilii el uase ngike el youth el uase ngera uchul me ak sengkio er kau. Le ng sei kid a osengam el uase a kot e ng kired el smisichii a kerruul er a beluu er a Belau. Me ng mo sebeched el diak domes el ngelakl er a beluu er a Belau er a tekoi er a ureor me a tekoi er a kerruul. Me ng sei kid a kumerang el uase aki melisiich er ngii me ng dirkak el mengodech aike el ki mulengit el omeldechel a llach er a tekoi er a Foreign Investment Act. E ng di ng mla mo sebeched el kuk di milengituk aike el ngar er ngii. E obengkel aika el beches el airline el me tmuu, kede mla ngesicheklii a tia el revenue el mer bab. Sel kumes e oumerang er ngii el tekoi a sei. Sel dolisiich er a kerruul me ng ngar er ngii a beches el siobai el me tmuu er a beluu er a Belau el olab a beches el udoud e dirrek el bo er ngii a techall el mo er a rengalek er a Belau me bo loureor, e sei kid a dirrek el sei a kumerang el uase ng kirel challenge el mer kid. Ak uase ng challenge el mer kid le kede mla fail er a ikel first 15 years el dimlak dekedmeklii el mo sebeched el di tia el ududed e dousbech er ngii e dorurt a kabelment er kid. Me chelechang aika el kuk mla longit a tia el administration el lmuut el another 15 years. A kumerang el uase sei kid el chelechang a challenge el mer a rebek el leaders er a beluu er a Belau el uase sei a kired el mengedmokl er ngii el mo osebeched el year 2024, e ng mla mo diak do kora mechesengek el mo er ker, le ng mla mo sebechel a kerruul er a Belau el oteku er a kabelment er ngii. E sei kid a kulekoi er ngii a uase sel dolisiich er ngii, e ng government me a private sector el kaketkakl e mengedmokl er tiang, me sel lorael el mo betok a kombalii el mei me a techall er a ureor el bo er ngii, e a rengeleked a mo diak lomes er a ikrel Belau. Le chelecha sel debo er aika el bek el beluu er a Babeldaob me a Ngcheangel me a Ngeaur, e ng diak a rechad el ngar er ngii, le te mesiik a kerruul er a beluu er Oreor. E sel leme melak er a beluu er Oreor, e te kuk ngelakl el mo er a ikel ikrel Belau el mo er a Guam me a Saipan me a bebil er a beluu. Sei kid a kmal ki mo latk e challenge el kumdasu el uase ng kired el dmak el oureor er a executive branch me a Olbiil er a Kelulau el omes er sei kid el techall e mengedmokl er ngii. E sei kid a kirel rullii a klukuk el mo ungil er a rebek el chad. Ng Vice President, ng tia el tekoi el brain drain a kired el osiik er a solution el mo er ngii. Ka me assume er a uasei ngak a ngalek er a skuul me ak mla mo er a Hawaii e mla a scholarship el 4 years. E a llechul sei a uasei after a 4 years e ke return el mei er a beluam. E sola at least minimum 2 years el mo oureor el uai a ng diak kom pay back er tia el udoud, ng di sel being here e work here in Palau a uai kom pay back er sei kid el udoud. Di tia kid a problem. A ngalek sel lemei, e ng di melengodech a chesimer el mo scholar me ng mo obekall el lmuut el mo er a, le ng diak el betik a ureor. E a longomekam el betik a ureor, e sel belsel er a skuul er chelecha el diak tia el scholarship a diak el enough me dirrek el melai a student loan, a diak el pay him enough, me a lechub e ng her enough, el pay er a bills er ngii me a tia el tuition, belsel er a tuition. E plus a delengcheklel me a er a beluu er a Belau. Me ng sei kid el kmal kekerei, me ng diak el sebechel el fulfill a ikel applications el ngii a kirel lak el kedmokl el metacherbesul, me a uchul a rengeleked a di mei e iuekl e mo soldau e merael, ng ak dirrek el medengei el uasei a ikel student loan sel lolai e a lsekum te mo soldau e te forgive. Te forgive a ikakid. Ng oumesingd e tir a mo soldau el uasei di debo el 3, 4 years e merekong e a ikel loan payment er kid a stop, me a lechub e mo diak a harau le ng federal money me ng kirir a sel lebong ak medengei el ngar er ngii a betok el ngalek el mle take advantage er sei kid el uasei a uchul ak mle soldau, a student loan er ngak a kirek el pay er ngii, ak mei ak di oureor el 3, 4 years e merekong e ng ua el pay off a ikakid. Me ng diak kudengei el uasei sel dirk uaisei a lechub e mla change. Ng di sei kid er chelechang a part er sei kid el brain drain, e Vice President, el mera el kired el beef up er a economy, me ua minimum wage el mo er bab, e solang e sei kid e ng mo sebechir tirka el ngalek el kaer el mei er mei, e oureor, e a ikel ududir a enough el mesiou er tir, plus e ng mengkad a ikel belsir er a college me a lechub e ng belsir er a skuul. Soam el comment? Ng diak, ng kmal ungil e tirka kid a call er kemam er tia el administration, el uasei kede mekerang e mengedmokl er tiang me a rebek el chad a mo sebechir el kiei er a Belau e diak lolatk el omes er a ikrel Belau. Ka me de nguu tia el call el ngar er a Ngardmau el mei. Alii, ungil tutau. Alii, ungil tutau. Alii. Oi. Oi, ungil tutau el eko er kemiu el terung a Vice me a kau Senator. Kam kora tia el mo er a Vice. El kmo el uasei, kam dmu er ngii me lsodii a over expenditure me a authorized deficit, el uasei ngera different er ngii, e ngera ungil me a ngera mekngit er ngii. A lechub e ng di dul mekngit, ng di dul ungil, ngera sel ngii a klekakerous er aika kid el teblo el tekoi. Okay. Over expenditure me a authorized deficit. Ngera klekakerous er aika el teblo? Me a ungil e Diaz, ungil ker e ak dirrek el kora mle expect el uasei tia me tuobed el ker. E dirrek el ngar er ngii sel kerrir tirke el youth el ngar tia kid el dirrek el mesaod er a sei kid el uasei meskid a udoud e kid e ngelakl er a ikel, se dirrek el tekoi er a over expenditure. Me kmal mesaul e koler e, se er a kim nguu a obis er a 2009, e a tia el government a blechoel melangch er a udoud el losuk er ngii el mo klout, a sel dolangch er ngii a kilungii a sei kid el olangch. Me kede rullii a budget el oltirakl er sei kid, e ng di sel debo er a ikel de collect, e ng ngar er eou er sei kid el dullangch er ngii, me sei kid a mekedbechii sel deficit. E ng di sei kid a mekedbechii sel deficit, Ng di ikel deficit a blals. Le kede killungii a budget, even though ng diak a udoud, e ng di kede killungii a budget. Me kede mengoit a udoud el mo er seikid el ngar er a budget, e ng di udoud el bla de collect er ngii a diak el enough el harau aikeikid el, me ng kuk mengketbechii seikid el blals. Seikid, I guess, e te locha uase, seikid a uchul me ng locha uase authorized deficit. Oi, e le sel, se er a ki mnguu a obis, e a ki mlo omes er ngii el uase tiang a dolemolem er ngii, e kede mo kedeb er ngii. Le ng se er a ki mnguu a obis e ng ngar er a 14 million a deficit. Ngar er a 14 million a deficit, me ng a uchul me a ki mlo melasem el uase ka me de telkib el nguu tia el lolang er a sel bo de collect er ngii el nguu el mei, sel domekedong er ngii el uase duk uase ng realistic, sel kora mera el sebeched el omes er ngii e oumera er ngii el uase tia kid a mera el bo de collect er ngii. Me a ki liluut el kora mlo omes aikeikid el bla de collect er aika el mlo merek el rak el mei, me kora oba seikid el mo er a lolang el mo er seikid el ki mo latk el uase ng kora telkib el realistic projections. Me a 2010, me a 11, me a 12, e seikid e ng mla mo sebeched el omes el uase a kede mla nguu a projection er kid el mo er a sel realistic, e ng ngar er ngii a di tia el kuk growth el de ngar er ngii a telkib el bekerurt me ng mo chengelakl er sel projections er kid. Me chelechang e ng bai mla mo er ngii a udoud er a 2010 me a 11 me a 12, e ng di tia el omerusel a seikid a dikeang. Ng kuk el kora telkib el mla mo kesekes me ng a 2010, a uchul me ng mlo er ngii a over expenditure. 2011, I'm sorry, 2011 a uchul me ng mlo er ngii a over expenditure. A dimlak el enough a udoud. Dimlak el enough a udoud, me a lechub e ng sel budget authority el tir a meskemam a rechad er a Olbiil. Le ng di mle, aike el record el ki bla provide el mo er a Olbiil er a Kelulau, se ng di mle, seikid el 2011 a ngilasech er a 1.8 million el cheral a dengki me a ralm me a sewer. Aikeikid a mlo belsel a kabelment er a ralm me a dengki, ralm me a sewer me a dengki. Seikid a ngilasech a 1.8 million. Sel ki milengelakl er ngii a 2,043,000. Okay. Seikid a duk uaseng, ng di seikid el utility cost el ngilasech er a 1.8 million, e dirkak bo domechur er sel ngar er a over er a 700,000 sel contribution er a employer, a lechub e ng contribution er a government el mo er tia el health insurance. Sei a ta er a obligation el Olbiil er a Kelulau a ngiluu el msa a executive branch el uaseng kiriu el oltobed a insurance, match aika el ududir a rechad e pay er tia el insurance. Me seikid a ki pay er ngii el dimlak el budgeted for, ng dimlak el budget el kirel. Kede di mesa ikid el teblong e ng mla chengelakl er tia el sel duk uaseng ngii a over expenditure. Me ak kmal, a kmal mo er a rebek el ministers me a rebek el chad er a government el uaseng kede kmal mlo meringel el orreked aike el kuk bebil er a usbechir er a orretel a government me a rua cheluch me a ngerang a blo dekat el mo er eou el melasem el orreked el mo er seikid, e ng di mlo diak kede mlo chengelakl er seikid, me ng mlo er sel taem el ki bo mdechor er a metengel a rael e Diaz. Ng mlo er sel taem el ki mdechor er a metengel a rael el uase tiang kede close a government, a lechub e kede go ahead e kongei me ng melemolem a government e kid a cheldecheduch kid me a rechad er a Olbiil er a Kelulau el kirel, le tiang a service el mo er a beluu. Mo er a rechad er a beluu. Me seikid a ki blo mdechor er ngii me ng mlo er sel point el Dennis a sel ta el lebo el certify budget a bo lebo request, RQ, e lak a udoud e ng kotoar er tir. Sel lebo ng lluut el mei e ng uase ka me bo er a vice. Sel lemei seikid e ng diak, ak uase Dennis, e le tia diak a cheldechulel, le ng diak el sebeched el torbengii a government. Le tia sel lsekum kede close a airport, ng di metemall er tia el beluu, me aike el dulureor el kirel el build er tia el tekoi er a klekangkodang, a sel lemeteruud e ng lmuut el take a years, e kede lmuut el mo lekiis er ngii. Me ng seikid a ki blo er ngii, me ng, oi, ngak me a Dennis a mo olengii sel chelungel. E ng di ngungil a renguk el olengii sel chelungel e mle save er a beluu er a Belau, me ng dimlak bo lemeterob aike kid el ureor er ngii. Okay. Question a uasei, ngera authorized deficit me a over expenditure? Alex, di kmal di merek. A authorized deficit a di ua a demam a dulu uasei, Johnny, sebechem el omals er kau er a blil a Surangel el mo er a 100 dollar, le kumes a ilel semungek el ngar tiei, e ng kmal 100 pounds. e $1 a cheral, me ng guarantee el $100. Me ke mo er a blil a Surangel me ke melsiich a demam el mo er a $100. E ngii a mo olteras me ungel. E a lebong a missed a hard drop er ngii el mo er eou er a $1, mo 75 cents a chimo el semum, a 1 pound, e? Me ngkang a di, instead er a make er a 100, e ng di mle make er a 75. Ng di demam a dilu el uase, ke melsaul el mo er a 100 el kluk, e le ngak a kumes aika el sebungek el 100 el bond, e ng 100 el kluk a knguu. E ng di bo missed a half chance el mo 75 cents a pound, me ng ngar er ngii sei kid el 25 el lomekedong er ngii el uasei, ng deficit. Ng di mle authorize, le demam a dilu er kau el uasei, ng $100 a omals er kau el mo er ngii, le tia kid a $100. E ng soiseb el ngar er ngii sel shortfall er ngii el $25. Sei kid a authorized deficit, le demam a mle authorize er ngii, e sola e dimlak lodengei el uasei a missed a half chance a cheral a kloklel, me ng mo er eou er sel kulemdasu er ngii. Authorized deficit. Ng medengei? Okay. Over expenditure. Kmal beot. A rokui el udoud er a kabelment a mechoit el okiu a llach. Me a lsekum a llach a dilu el uasei, Johnny, ke di mengoit er a $100, ng diak mengelakl er sei, e ke suchii er a $100, e ngii a metemall a sewer me ng mo er a belngel a rael, e ke uasei, e rehal le kutebedii a $25 el fix er sei, le lak e mo kemkum tia el beluu. Me kotebedii a $25 rullii, e merekong a bo lemerek a rak, e kemam a mesesilir er a Olbiil er a Kelulau me lak unauthorized expenditure. E mera el uaisei. Ng di kede mekerang. Kede er a beluu me mo kemkum, me mengiil er a Congress el mo er sel soal e meskid a udoud. Me sei kid sel lolekoi er ngii a Vice President. Kede medengei a meaning aika el teblong, over expenditure, me a authorized deficit. Next el call. WFM, ungil tutau. Ungil tutau, Senator, e ng soad el kora a Vice President. Oi. Sel ask a sesilir el lobech er a ikel clear a rechad er a executive me a ududir e ng di ultuil a udoud e a ngak a dimlak. Sei kid a ker e sulang. Ng di el mo ngerang. Ask a, mle ask a ngklir a rechad el mo ududir a rokui el chad er a government. Okay, ng diak kmal ungil ker e tilechang ngak a kuk kmal omes aika el ududir a rechad el uasei ng kmal private er a rechad. Ngak a di omes a ududir. Kmal private er a rechad me ng sei kid a kuk kora kuk policy el di kulekoi er ngii el mo er a rechedemam el uasei kede ka me di de provide a SS me a ikel positions me a ududir a rechad e becherei ngak le kuk mo otobed er a news el ua ikel bebil me ng kuk oid a tekoi. Me sei kmal kuk di instruction er ngak el mo er a rechedemam. Le ongit a mle el uasei ng kirir el provide a ngak le ng ngar er ngii a claim el uasei ng ngar er ngii a rechedemiu el mla hire er tir, e diak a dimlak lokiu a process er a tekoi er a ureor me aki bai olengit el uasei a lengar er ngii a ikeikid el ngak le bai beskemam me di doureor el kirir tirke kid el chad el in question. E becherei tia el rokui el government me lak debo er ngii, e ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el dirrek el kmal diak el sorir a ududir a letobed el mo er a buai. Ak medengei el uasei once el kim release aikei, ng mla mo diak a control er kid el uasei aikang mo tuobed me a lechub e ng diak me. Aki kmal aiamar a rechad er a Olbiil e ng di sei kid a osengek me ak uasei bai le me ngklir tirke el chad el kemiu a suspect el uasei te dimlak lokiu a process e mengilt me kuk doureor el ngar tirke kid el chad el ngar er a post. Tia me ngii a ikel, ngak a dirrek el diak el soak el mo oltobed er a tudek el mo er a rechad el diak a business er a rechad el mo medengei el uasei ng how much money I make. A kumdasu that's too private or personal. Anyway, ka harau a lmuut el chimo er a call. WFM, ungil tutau. Alii, WFM, ungil tutau. Oi, me a ungil tutau, le kora kebliil er a rubak. Ak mo ngar er a me ke mengilt a kau me a Vice President el mo er a Olbiil, el lmuut el mo er a Olbiil. E ng mera el mo sebechemiu el rullii a llach el mo private sector a mo pay er a pension plan, me ng mo ungil el mo tabesul ngii me a government me a pension plan a mo diak el di ngerang el kurer. Okay. Ka answer se question. Se kel mer ngak me kau, Senator, le ng uasei, ok, mo mengilt me ng mo er a Olbiil, le ng sebechir el mo rullii, le tia ousbech er a llach er a Olbiil. Oh, okay, okay. Me ng ua ikel bla kdung el uasei aki already ki mla oureor el obengkel a Olbiil, me ng, I believe ng ngar er ngii a bill el mla tuobed er a Olbiil, me ng ngar er a committee el meruul er ngii el mo er a sei kid el defined contribution. Sei kid a lebo er ngii ng sebechel cover er a government me a private, el omuchel er a mong e a government a lebo er sei kid, e kede kuk di mengedecheduch er tirke el already te on board er a tia el system el de ngar er ngii el uasei kede mekerang e address sei kid el ngelsengesel. That's when ng mo meringel a belsiseb el ng kirem el pay all the way back to where it start. Kirel a udoud, Olbiil er a Kelulau a otobedii a kmal klou el udoud el mo uai a lenguu a smerel a private el mo soiseb er a chelsel. E se kmal klou el udoud. Okay, next call. WFM, ungil tutau. Me ungil tutau, e ko sei a Tulik me a Vice President Kerai Mariur. Ngak a kumes er a Kerai Mariur er a way back er a dik ngar er a government, ng kmal ungil ngar er a leadership. Sel ngar er a House of Delegate el chairman er a Ways and Means, ng kmal mle kerekikl er a tekoi er a omengitel a udoud er a chelsel a government. Di se er a lebo el tobed el mo Vice President, ak kmal support er ngii, di ng olsiasing er ngii er a ngar er a House of Delegate er sel taem ngar er a Vice President. Me a kuker er ngii el uase, e Vice President, ke mla edei el rak me a kerengel ngar er a government, e ng mo er a end er a 4 years. Ke mekerang e sebechem el ochotii a tekoi el kong ngar er a kumes er ngii er a news, e ngar er a kmo 22 or 26 pay period er a government er a last year el mo er a pension, e dimlak el bo er a pension, le administrator er a pension a mla meketeklii er a buai el uase ng diak a contribution er a government el ngar er a 22 or 26 pay period. Sei kid a kerik el eko er kau e Vice President. Kmal mesaul ngike el rubak er tia el kerir, e kmal mesaul. E a se er a ki mnguu a obis er a 2009, e ng ua ikel bla kdung el uase se er a ki mnguu ng ngar er ngii a blals el deltekiil el ngar er a 14 million. Me a blals el ngar er a pension er a ki mnguu a obis a dirrek el mla er ngii er a 2009. Me kemam a melemolem el harau me ng aki pay aike el mechut e merekong e incur a beches. Me sei kid a ki ngar er ngii el mer chelechang me ng meral ngar er ngii a blals er a pension el kumdasu e ng ngar er a edei el million er chelechang. Sei kid a blals er a pension, e ng di aike kid aike el loruul a ngike el treasurer, ngike el director er a treasury, a director Osengel, ngike kid a olab aika el ngar er ngii el udoud el olab el harau a sesei er ker, me harau a sesei er ker, me ng harau aike kid el dersesei, e merekong e make sure el uase tiang a melemolem el government me kede take care aike el rokui el ngerecheled. Me ng meral soad el pay a, di ta pay aike el belsed er a pension, a kmo ng ngar er ngii a udoud. Di sei a kmo ng ngera el tekoi me ng mo sebechel a Merikel el kongei er a compact, e Senator Diaz. Chelechang e kede melemolem el melai er sel ngeso, sel direct assistance er a Merikel el mei er a beluu er a Belau. Sei a dolemolem el melai er ngii. Ng di ikel bebil er a ngar er a chelsel a compact a diak, dirkak bo dolai a lak el kengei er sel agreement. E sei kid el kora ngar er ngii a ungil news el uase te mla kongei er ngii er a sel subcommittee me a sel full committee, me ng mo er a cherrengelel a ulaol er sel lmuut el klou el committee. Me sei kid a kmo ng ngera el tekoi me te kongei er ngii, e ng mo sebechel a Merikel el meskid aike el 10 el million. Aike el 10 el million, aikei a mo harau a blals, a SS, me a pension, aikei a included er sei. Aikei a included er sei, me sel de pay aikei kid, e ng kekerei ngii tia el deficit er kid, e osisiu el taem aikei kid el meketeket el obligations er kid, aikei a take care. Me ng aki melemolem el harau er ngii, me ng diak el harau, e ng di kede pay incur a kuk beches el blals. I see. Alii, sei, Vice President, a rechad er a beluu a diak el understand el uase aike el 14 million, a pension plan a ngar er a chelsel sel 14 million. Me chelecha sel mharau ng diak di ber a 2009, e mharau el mei. Ng diak, kom harau aike el ngar er a 2006, 7, 8, 9. O, aike kid el 14 million el mla er a chelsel sei. Ng diak de ber tia se, aki ngiluu a obis er tia kid el sils me aki di harau er tia el mei e moit aikei. Me te mharau aikei kid el 14 million el part er ngii a pension plan, e merael el mei, ngmasech er tia el kuk sel taem el ngiluu a obis. E sei kid el compact two, sel agreement er chelechang el se er a September 10 er a 2010 el bla agree er ngii a State Department representative me a rechad er Belau a mlo dengchokl e sei kid, e sei kid el 10 million a ngar er a chelsel sei kid el lemei, E ak kora mesaod er ngii a Congress, e ng sel 209 el mong a ikel blals a sebechel se kid el 10 million el mong, ng di a drawdown er ngii a 5 million er a first year, e 5 million er a second year, me kede mekekokid e harau er kid, e ikel udoud el soiseb er chelechang, ikel deduction er a bek el buil, a ng mo sebeched el mei el make a payment er a ikakid el pension plan, le kede dirk mechesang el harau a ikel mle belsel a previous administration el 14 million, me kede dirk ngar er a ikakid e merael el mei, me ng di kmedung e kede me soiseb er sel kuk mekesekesel a tia el beches el administration. Okay? Now, next el call. E solang e a domes er chelechang e ng diak a call, me a hal e knguu tia kid el next el call el mla er a Riud el mei. Tia kid a next el call el mla er a Riud, ng uase kam sodii el kmo ng mla mo er ngii a udoud. Ng mla mo er ngii a udoud. Engdi ng kora diak a udoud. Kam sodii el uase ng ngar er ngii a udoud, e a lengar er ngii e ng kired el omes a bek el bedengel a ngera el obubu. Engdi a tekoi a se ng ngar er ngii a udoud, engdi sel domes e ng kora diak a udoud. Kam sodii, se mla er a Riud el mei. Me tia dirrek el kmal kora. O, le ng, el a sel domes e kede uchul me uase ng ngar er ngii a udoud, a tia el blechoel el oltobed er ngii a president el uase ng ngar er ngii a surplus er a sel ngar er ngii a ikel kede mla collect el ngelakl er sel projection. Me sei kid a uase ng ngar er ngii a udoud, e ng di tia el kuk omerusel, a sei kid er chelechang a ua el kora diak de rous el mo er a ikel mera el priorities er a tia el, er kid el bek el chad me ng sei kid a kumerang el uase ng diak sal medengei el uase tiang mo subir er tia kid el kerir ngka el ngilai el milluches er tiang. E ng di ng obengkel a sei kid el dirrek el mo subir tia el dirk blo de merek el mesaod er ngii el uase me aika el udoud a dolab el kuk pay a ikel mechut el blals, le ng ak di luk a sesei er a denguu obis er a 2009 e ng ngar er ngii a 14 million el blals, me aika dirrek el kede harau kuk kingkiu er a beches e olab el harau me ng tiang a dirrek el ua di loldururt aika kid el udoud el ngar er ngii, me ng sei kid a ki mrurt er ngii me ng diak el sal sebeched el uase ng mla mo er ngii a udoud el mla mo enough el sebeched el kudmokl a ikel soad. Ak medengei el uase a rechad er a government a ngar er ngii a ikel bebil er a concerns er tir el uase me aika el yearly increment er kemam, me aika ki mekerang, me aika el pay increase. Ng di obo kid er tia el dirk kakoad er a omingel aika el udoud el mo er a ikel fixed cost, a ikel mo er a rua dengki, me a mo er a rua ralm me a sewer. E mekerang e mo sebeched el kudmokl aika kid, me a kumdasu el uase kede melasem el isiich er tia el kerruul me ng mo er ngii a udoud. E ng di kumdasu el uase ng dirrek el kirel mo dengchokl a Olbiil er a Kelulau me a executive branch e merael mes a ikel priorities el ikel services el kid a kired el provide el mo er a beluu, me ng mo sebeched el merael fund aika kid, me ng mo sebechel el ngar er ngii a, mo sebechir a rechad el mo feel el uase oi ng diak merael el ngar er ngii a telkib el improvement, telkib el mkedmeklii el kirel aika el services. Okidoki. Tia sel tekoi el se ng ngar er ngii a udoud, le kede mengitakl er sel uase a projection a 37 e ngii a tmuu a 40, me kede uasei, sei kid el surplus ng ngar er ngii a udoud. Ng di sel bo domob, sel mnguu el mei er a Olbiil er a Kelulau me ki bo moltak a telechellam er ngii, e ng ngesonges a udoud. Le ki mo omilengelakl er sel lilengelakl er a projection, sei kid a ki bo mkaiberob er ngii e oba el mo mechar a ngerang me a mo meruul a bai me a ngerang klel, me ng di kuk di kiul diak a udoud. Me ng ngar er ngii a udoud, e ng di ng diak a udoud. Next el ker a mo el uasei. Ng ngar er ker aika el stimulus el mo er a remechebuul. Stimulus el mo er a remechebuul ng kirel ker e se ng ua 75,000 el kirel president ng kora mle identify er tirke el mechebuul, tirke el below poverty line, e merekong e ng ngar er ngii a udoud el kirel tuobed el mo er tir. Ng ngar er ker a udoud el mo er a remechebuul, me a lechub e ng stimulus el mo er a remechebuul. E ak mesaul e Senator Diaz, tia el ker a mla er a Riud. Me se mle, se kede er a Riud, me ng diak kudengei el uase tirka el Riud a dirrek el ngar er ngii a part er aika kid el families el me a lousbech a ngeso. Ng kede medengei el uase se dirrek el, se aki mo obis e ng dirrek el blechoel ngar er a budget er a bek el rak e ua el kora di mo medechel. E ng di kede kmal oureng a sulel a Olbiil er a Kelulau. El tia kid el budget er a 2012 e ng tiluu sei kid el kuk uase ng ngar er a, mo er a tekoi er a tirke el diak a income er a ikel household er tir el ngar er a 70,000. Sei kid er chelechang a rechad er a budget me tirke kid er chelechang a lmuut el revisit a ikel blil el kuk ua claim el uase ng diak a income er tir. El kmal mo make sure el uase oi ng diak a income, el lmuut el ngoititerir a members er a ikel household el uase tirkang sebeched el smiik a rolir e te mo oureor. Me ng sel lemekedmokl a sei kid e ngii a mekedmokl el mo obengkel a regulation e ng mo sebecham el release a ikel udoud el mong. el mo olengeseu er tir e ua le kede help er a ikel obliil el mo sebechir el smiik a rolel e mo mengereker el mo sebechel el mo er ngii a udoud el mo er a ikel household. Me aki kmal mereng a sulel Olbiil el kirel sei kid el mla mekedmokl el uase ng mla mo er ngii a udoud. E ng di uchei er sei kid e Senator Diaz e ng ngar er ngii a techellel a president el kuk ngilai ikel udoud er a Taiwan, a ikel stimulus er a Taiwan. E mlo sebechel el kudmeklii sel Green Revolution, me ng mlo er ngii a sei kid el tekoi er a omelalem el okedmeklii a sers me a omelalem el lius. Me ng mlo sebechel el ulureor el obengkel aika el bek el state er a uai a Beliliou me ng Ngcheangel el omechar a lius el 25 cents a chimo el lius. E merekong e me te milechar a 10,000 el lius, aike kid a kuk rirous aika el 10 state er a Babeldaob el 1,000 a each state, me ng mo sebechir el melalem aike el 1,000 el lius. E ulureor el obengterir a regovernors el uase de ngiterir tirke el kmal diak a income er tir, me a lechub e ng ngesonges a income er tir, el mo er sei kid el program el dirrek el ngeso el mong er a uchei er a lebo er ngii tia el. Me kede mla, aike kid a ikel dongedmokl, even though ng kora telkib el kosekodel a udoud, e ng di kede mengituu a ikel ngar er ngii el sebeched el mera el kudmeklii sel olengeseu er a rebek el chad. Le ki oumera el uase tia el ngeso a kirel el oberk el mo er a rebek el chad me kede mo sebeched el ngosuterir er a ikel techerel, a ikel ngelsengesir er a tekoi er a delengchokl. Okidoki. Line er kid a dirk open, dengua er kid a 488-4848. Tia kid a lmuut el chimo er a ker el mla er a riud el mei. O, kam chiuii tia kid el kuk mla me soiseb. Kede mle touch er a sel tekoi er a pension me a le di kluut el kora di nguu sel, di kodebengii sel brief history er a tekoi er a pension. Tia el pension e Senator Diaz a di ua rakt el bla el di lengchii a toktang er a uchelel el uase tia kid a rektem, me ng kirem el ousbech er tia kid el kar. Me a pension a se er a lemekedmokl e ng mle kirel ngar er ngii a ikel seed money el government a mle kirel el lochang, e aike kid a mo mechell. A mo mechell el mo er sel uai a sel debo er a mo olengeseu er tia el tekoi er a retirement. El aike kid a dimlak el mekedmokl. Dimlak el mekedmokl, dimlak a government a dimlak el aike el seed money. Me chelecha el taem e sel rakt a kmal mla merael el mo klou. Le chelecha kmo, chelecha el taem e kede mo mekar er ngii. E kede ousbech er sei kid el udoud el mle kired el loiang, e plus a ikel mle projected interest er sei kid el udoud el mei el lmuut er chelechang. Chelecha sei kid a mla mkuk el kmal mla mo imis el mla mo klou. Me sei kid a uchul me kede uasei, ka me domes er a tia el okedmeklel a llach el uasei kelel sebeched el imuul el mo er a defined contribution, me kuk domuchel er chelecha el mong e tirke el bo ngar er a one er a system, e kid domes er tia el tirka el mle on board el mei er chelechang. Le chelecha tirke el mo retire er a chelecha el taem a dirkak bo el 30 years el contribute el mo er a pension. I see. Dirk olengesonges. Me ng a di ki mo kedmokl er chelechang a melasem el catch up el obengkel a ikel payment er kemam e make sure el uasei a udoud el mo er a tirke el beneficiaries er a pension a melemolem el mong. Chelecha el taem e a kumerang el uasei a remesuk er a pension a dirk mesuk a pension er tir el dirkak el kora mo ngodech. Me aki oureor el obengkel a administrator er a pension el make sure e mo kedmokl aike kid. Okay. Next el call. WFM, ngii tutau. Alii, ngii tutau. Alii, ngii tutau. No, ke mla hang up. Okay. Ke mla hang up, mla change a mind. Ka me de lmuut el nguu a chimo er a, me a di teblo medechel er aika kid el call el mla er a riud el mei. Uasei kom mo melemolem el osiik a udoud me ng mo sebechiu el ongesekl a ududir a rechad er a kabelment. Ke mo melemolem, a lsekum ke mo vice president, ke mo melemolem el osiik a udoud el mo olengesekl a ududir a rechad er a kabelment. Tia kid el ki meruul er ngii er chelechang e Senator, me ng ngilai tirke el ngeasek el uasei tia kid el ki meruul er ngii er chelechang el melasem el melisiich er a kerruul, tia kid a kerruul a ikel rokui. Le sel lorael el mo ngar er ngii a udoud el mo sebechel el omeluchel er tia el kabelment, tia kid el rokui el soad el mengedmokl el kirel a kabelment a dongedmokl el okiu a sel uasei ng mla mo er ngii a udoud el mo sebechel el fund a ikakid el rokui. Me ng, yes, tia el ki mo mengedmokl er ngii e ngar er a plan er kemam el uasei kede melemolem el melisiich er a kerruul er aika el merael mei el mo lmuut er a rak el mo lmuut er a year 2024. El sel demong e ng mla mo kirel sebechel a kabelment er kid el otekur a I mean, a kerruul er kid el oteku er a kabelment er kid, e sei kid e ngii a mla mo sebeched el uasei kede mla mo mes a ikel ngar er ngii er kid, me a ikel soad e mengetmokl. Okay, ka me dolasem el nguu tia el call e. WFM, ungil tutau. Okay. E kau ngar tia el dengua, me solang e ng diak kudengei se ngera problem a dengua er kau, ng di ng mo eru el kim answer a dengua, e diak el sebecham el. Kemiu el ngar er a cellular a dirrek el kmal mekngit a reception er a cellular, kmal mekngit a beltuu. WFM, ungil tutau? Okay, same thing. Cellular. El dengua er kemiu a sel connect el mei e ng ngar er ngii a ikakid el kora ngerel a mongkii el ngar er a background. Okay. Ka me doker er tia el chimo er a ker. Ng uasei tiang a last el ker er a mla er a youth el mei Vice President. Ng kora meringel er ngak a mo understand er ngii. Ng uasei, if elected, what would be the other improvement/concern do you have in plan in this coming election year besides money? Understand er tia el tekoi, ng kora, a lsekum ke mengilt, e solang ngera el lmuut el bebil er a uldasu er a tekoi er a improvements, me a lechub e ng concern er kau, el beside er a udoud. Okay. Chelecha el taem e kede, ng uasei beside er a udoud, chelecha el taem e ng ua doureor tia el omekeroul er a kerruul er kid el melisiich er ngii, sei kid a tekoi er a ikel kuk osisebellel a udoud. Ng di ngar er ngii ikel betok el project el dechelebangel, e a kumerang el uasei ikakid a kired el melemolem el omes. A tekoi er a water me a sewer, a sei kid el melemolem, el kmo ngera el tekoi me ng mo sebechek el lmuut el mengilt, tia ikakid a mo melemolem el domes e melasem el mengetmokl, el once el kuk terkir a tekoi er a sewer er Oreor, e sel Oreor a diak di el Oreor. I mean, diak di el Oreor el rokir, ngar er ngii ikel bebil er a areas el kuk diak el sebechir el connect el mo sewer, me aikakid me dirrek el omes el mengetmokl aikakid. Me a dirrek el omes aika el bek el beluu er a Babeldaob me a Eouldaob er a tekoi er a sewer. Me alta ng ngar er ngii a kuk system el bo debetik er ngii el mo sebechel kuk ngar er ngii er aikakid el outlying states, a rua Ngcheangel me a Beliliou me a Ngeaur el mo sebeched el ousbech el kuk diak el tia kid el system er a sewer el de ngar er ngii mechanical, ng kuk mo ngar er ngii a ngodech el teletelel. Me aikakid a kumerang el uasei ng kired el continue el mengetmokl el melasem el improve er tiang. Le tiang a uchul me kede mengetmokl aikakid el rokui el infrastructures, basic infrastructures, aikakid a dirrek el domes el uasei ng sebechel de kedmokl aikakid e ng sebeched el mo ready el mera el invite er a investors me a leme ng sebechir el me te medengei el uasei tia kldmokl el beluu el ngar er ngii aikakid er ngii me a bo de invest e ng sebechel dirrek el kuk ngosukid er aikel investment er kid. Me aikakid el rokui el basic infrastructures el aikakid el mo kldmokl er chelechang. Aki mo melemolem el oldubech aikakid el make sure el uasei kede kudmokl aikakid, me sel debechur aikel kuk investors a leme ng sebeched el kuk kadedu el uasei ngera aikel kuk sebechir el remuul el help er a beluu er a Belau er a kuk tekoi er a development er aikakid el infrastructures me a other facilities el dousbech. Aikakid, e ng di aikakid el obengkel aikel diak el meloched aikel osenged el kirel a improvement er a tekoi er a skuul, me a tekoi er a health, me a tekoi er a justice, el uasei aikel ngelsengesir, me aikakid aikel dosiik a rolel e mo mengetmokl. Ng di ua ikel bla kdung el uasei aika di mo ultuil er a tekoi er a udoud. Chelecha el taem e ng ungil a techall er a tekoi er a skuul, e ng kmal mla mo betok a scholarship, me aikel ngeso el help er a rengalek er a skuul el mo lmuut el mo er a college. Me aikakid me ng mla mo er ngii, me ng kede di melasem el oureor el obengkel a education, el improve aikakid el rokui el techall el mo er ngii er a rengelekel Belau el mo ungil er a klukuk er tir er aikakid el techall. Chimo el tekoi, Vice President, er se er a omkot el nguu a obis el mei er chelechang e, chimo el tekoi el bla knotice er ngii a ke mla improve er a tax collection. Betok er kemam a mlo er a rengmam er kau le ng ngar er ngii a ikel mlo ksei er kemam el mlo oeak tia kid el highway, omes e tia kid el highway a millemall er a llach, me aika kid a tia kid a omoeak ngii, ng ungil er kau, ungil er a kabelment. Me ng kemam a ki dirrek el mla er ngii a previous el all along a ki mle report el diak el ngar sel kmal mera el teletelel. Di se er a bom sebechem el mo dengchokl e merekong e mo osisecheklem el uase tia kid el rael el omoeak ngii e ng ungil er kau, el ungil er a kabelment, Me aki mlo oeak ngii, e a kumes a collection er a tax a mle improve, me a lechub e ng mlo er bab. Me ng kau chad er a udoud. Ke meduch el omes e keisang a udoud. E solang e dirrek el kmal komakai a osengem, me ng kemam el somam el mo kora somam el oeak a ikel dul a se ng kebokeb el diak doeak a belngel a rael, a kmal di mo kemas, got you. Me moeak a belngel a rael e tia kid a ungil er kau, ungil er a kabelment er kau. Kuk mengkas a bdelud e kuk moeak sei kid. Ng di otengii a ministry er kau el kau a diak el bo lak a rechad el sesei el ka rengrir er kau me a lechub e ng kesib a rengrir er kau le ngerang. Ng urerem. A nature a urerem a collect a udoud el mo er a Republic, e tirke el mo diak loltirakl er sel teletelel a report a tax me a lmuut el bebil, e solang e ng mo er a rengud er kau, ng di scale of 1 to 10, ng sebechek el kmo ng uase ak meskau a 9. Le a 10 a mo er a Dios. O, e ka diak ko perfect. Me ak di meskau a 9. O, e a 10 a kuk mo er a Rubak. O, le ng diak a perfect. We all have weaknesses and shortcomings, and the scale of 1 to 10, I'll give you 9. Hal denguu tia next el call, e solang a di one or two more calls, e kede mo chesmerii a program er kid. WFM, ungil tutau. Oi, ungil tutau, Senator, kau me a Vice President. Me a klauchul er tilechang, e? Ak di kerik a kmo se tia el minimum wage, ko ker el mo er a Vice President, me a lsekum ng lmuut el mengilt, e ngera ko uldesuir el kirel tia el minimum wage el mei er a private sector, me a rechad er a beluu a kmal mla mo, me a mereng er a chelechang a klalo me a rokui el tekoi, e kmal ousbech er ngii, me a lsekum ng ngera uldesuel, e ngera ng sel kora ngodech er a president el kirel tia el minimum wage, e kom bai sulang. Ai. Kemiu a cheleuid a minimum wage a kemam el ngar er a Olbiil er a Kelulau me kom bai sel ki me kom campaign er a blimiu e kom mla sei, somam a minimum wage. Ng diak el vice president, ngak a urerel di, ng di ka elect, okay? E diak el ua president el sebechel el introduce a llach. Ng di sebechel el melekoi er ngii el mo boss er ngii el uasei, ia, ng dilu te locha barik er tia el minimum wage e de lobby er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Me kemiu a rechad er a beluu er chelechang a techelliu el lobby er tirkang el uasei, Diaz, sel minimum wage obong e ke mo support er ngii a lechub e ng diak. A lsekum e ke diak, ng diak kim sengkio er kau me ke mo medengei. O, a lsekum e ke mo yes, you're the one. Ng di tia ker el mo er a vice president, me ka bo vice president, te ngar er a uldesuem el kirel a minimum wage. Ia, mesulang Diaz, ng ungil a kerir ngike el chad. Ng omdasu e kuk mlo merek el smodii a telkib er sel duk uaseng Fair Labor Standards Act, sel uasei ng mo osisiu a benefits er aika el rokui er a private sector me a government. E a kumdasu e kid e ng ngii a mo er ngii a competition. A lechub e ng kora telkib el mo competitive aika el positions me aike el dosiik a rechad el mo oureor er ngii me ng mo sebechel ngar er ngii a kora. O, me ng sei kid a, sei a kedmekill, ng di ng sel douders telkib er ngii, kuk di denguu a minimum wage, e sei kid er chelechang a dirrek el kmal meringel e ng government er chelechang a kmeed el ngar er sei kid el ortelkib e ng lak er sel ngar er a llach. Engdi private sector a tirke kid a ua lak a olkael el ngar er ngii me ng ikel ng kmal klimis el ngar er eou. Me sei a dolatk el uase kede mekerang nguu tia el mle medmak me aikel bla ledu Senator Diaz a ng tela el ki bla msubmit aikel bill me a dirrek el ngar er ngii a pending el bill er a Olbiil er a Kelulau e diak el mekedmokl me ng merael a ureor. Ng di kumerang el uase ng kired el oureor a executive branch me a Olbiil el kudmokl aike kid. I see. Me ng bai di sel chimo er a tekoi, Senator, sel cut a tax er tirke el ngar er a 8,000 a ududir el mei er eou. E sei a increase er a ududir a rechad. Oh, I see. Le lsekum a teksem a $480 er a 1 year, e merekong e kede cut er ngii e mo half, e sei kid e ng mo sebechem el receive er a $240 el additional income el eko er kau, sei a increase er a minimum wage. Oh, I see. Me ng, engdi employer a diak losiik a udoud el mo fund er ngii, le ng di tia kid el di ududem, ng di ongesengesii sel mo er a government er a tedobech er ngii, e merekong e nguu el meskau. Me ng sei kid a sebechel el bo loureor e ng oureor er a government me a private sector. Me ng di telkib a kuk mo ngasech a ududir a rechad er a government, a private sector me telkib el ngmasech, me ng dirk ngar er ngii a klekakerous er ngii, ng di at least e ng mla ngmai a increase a tirke el kuk ngar er a. Tia el soak. Le kemam el employer a diak ki feel the pinch. Ng diak mosiik a udoud. Le kede di ongengetii el a lsekum ng 6%, e kid a ongengetii el mo 3%. 3%. E merekong e ng di 3% omharau er ngii el mo er kau. Ki mo harau er ngii el eko er kau, e sel 3% a ki mnguu el add er ngii, a remain el part er a ududel ngkal. Me ng diak a increase el mei er kemam, e a tia kmal ungil. Hale, a lsekum ak lmuut el mengilt e kede mo olterau er tirka kid el uldasu. E ng di ududel ngkal employee a increase. E dimlak el tobed er a pocket er ngkal a government me a dimlak el tobed, ng bai government a take er a loss er a 3%. Oi. E a bek el chad a winner. Di se obengkel se senator a tirke el kuk mesuk a ngar er a bab el udoud a mo klou a teksir el mo cover er sei kid el loss er a government. Sei kid el kuk bla dluus er ngii. O, tia el beluu er a Sasung mo er a skuul, meringel er a skuul, e kmal mo ika, e omek me te mengelebus er kau el uase chelechang a kmal mellomes a rengum e ungil chad, me chelechang ke mo kelebus el harau er tirka kid el. Kede olengeseu er tirke el mekesai a ududir. O, ngak a mo er a ngelekel, tia ko bo er a skuul e rengalek, lak bo er a skuul e bo mngar er a bab el chad, e merekong e bo mengelebus er kau el harau a betok el tax. WFM, ungil tutau. Alii, ungil tutau, Irrai. Ngka team el Ududuch. Oi, te bebil a taem e te di domes a temed e ng mocha bedul a 10 el klok, me mei me di denguu tia kid el mo last el call, e sorae e bo de kasmesumech el Vice President a kmal ulis el mesang. WFM, ungil tutau. Ungil tutau el eko er kemiu el teru el rubak. Tutau. Kam kerir a Vice el uasei, sel blals el 14 million er a last el, ng mla mo tela medechel. Ng mla mo tela medechel er chelechang el dongkad. Sulang. Oi, tela. 3 million tela medechel. Ka bo e Vice. Se diak el sal sebeched el omuchel er ngii e kau el koler, le ng ua ikel bla kdung el uase sel bled el tekil er ngii el mei a blals, sel kuk lebo er ngii a udoud e kede harau er ngii, ng diak di harau er ngii el melasem er ngii e lak di incur a beches. Me kede harau aike kid el lmuut el blals, e kuk mo er ngii a beches el blals. Me tia ua el dirrek el kua el kora di osisiu a ildisel, e ng di ng kuk mla mo beches. Le ng ak mo ngera el tekoi me ng dimlak deltekil er sei kid el blals, e ng sebeched el kuk harau aika el beches, e ng diak a blals. Ng di ng sei kid el bla deltekil er ngii, kede kuk osiseb a udoud e harau a bebil, e ng di sel deharau, ng diak di deharau, kuk bla bo el ngesonges. Ng ngar er ngii a kuk beches el blals el mera el mei, me aike kid a ua lolemolem el ngar er ngii. Daitak a dirrek el dirk mo dmu er a ngar er sei kid el osisiu el ochur. Ng di anticipate er sei kid el 10 million el ngar er a sei kid el package er a Compact 2. Oh, I see. El lsekum ng mo tekoi, e kede ngmai el retire aike kid el belsed e merekong e kede mo dai job. A dang e. E solang me tia kid a mo ulebongel er a show er kid, e me dolemesumech er a rebek el chad, ng soak el nguu a mic el nguu msa Vice President, di me a Ruth Sikang a dengar er a air, kmal mereched a taem, nguu a mic el nguu el meskau a President, Vice President, me bo lsebechem el mesumech er a listeners, me a dirrek el tirke el chuodel el omes a TV er chelecha el taem. Ng eko er kau. Ng kmal mesaul e Senator Diaz, e dirrek el kuk tia el techall e kureng a sulir a rechad er a Belau el rokui, dirrek el oureng a sulir a, lmuut el oureng a sulir a rubekul Belau, me a rechedal Olbiil, me a rechedal a Kort, me a rechedal aika el state government, me a rebek el chad. Kom kmal mesaul e tia a kuk techall el mo sebecham el sebechek el mei er a tia el radio station me a TV station er a Diaz, e sebechek el kuk tobed aike el osengek me a uldesuek me aike el kuk ki bla mekedmokl el mo tobed el mo er a rechad er a Belau el rokui. Me ng mo sebechir tirke el kuk mo sebechir el mesang e rongesii tia el program a dirrek el mo sebechir el medengei. Le kmal olengit el uasei tia el sengkio el mera el mei a dirrek el kmal meringel sengkio. Le kumerang el uasei ng kired el kmal mo ungil el omes el uasei tia el klukuk kede mekerang e bo dongedmokl er ngii el mo sebechel el mo ungil. Le ng kede dimlak dekedmokl aike el ngerecheled er aike el first el 15 years er a compact, me a chelecha bo denguu a kuk bo er sel ongeru el 15 years. E sei kid a kumerang el uasei ng kired el kmal odektak a uldesued el rokui a rechad er a Belau el uasei tia kid el omelisiich er a kerruul a kirel mo tia kid a sei kid a mo priority er kid, kired el mengedmokl er ngii, el mo melisiich er ngii, me sel debo er a year 2024, e ng mla mo sebechel a kabelment el di ngii el omeluchel er a kabelment er ngii. E tia el ongeru el 15 years a di ua ia kot el rak er a 15 years, kot el 15 years. El udoud a klou e merael el mo kekerei. Ng di tia el ongeru el 15 years er a compact, a udoud a klou e merael el mo kekerei, ng di ng ultuil er sel mle last el udoud er a 2009. sel mle last el udoud er a 2009, me ng ngar er a 13 million. Me sei kid a ki mo olengit er ngii er a rebek, kulengit er ngii er a rebek el chad el uase bo lsebeched el mo er aika el meetings me a mo er a orrenges a rokui. E bo lsebeched el kmal omes el uasei kede mekerang e mera el mo dmak el rokui e kudmeklii Belau el mo ungil. Le uchul me kede mo meruul er ngii el mo ungil a sel domes e kid a ua de kora mechitar a rechad er a Belau. Te bai a rechad er a Belau a osiik a rolel e mo er a ikrel Belau el mo oureor. Me kede end up el melai er a rechad a ngodech el beluu el me olengeseu er kid. Me sei kid a kmal di kulengit er ngii el uase bo lsebechiu el mo er a ikel meetings me a ikel rokui el cheldecheduch e morrenges aika el ngar er a radio me a TV. E bo lsebechiu el omes e mo rritel e mo osiik er a sel mera el mo ungil teletael el mo ngar er a tekoi me a denguu a kabelment er tia el mera el mei el kuk tela el rak, el sebeched el mera el oltaut aike kid el kudmeklii a beluu er a Belau el mo ungil, me lsebechir a rengeleked el ngar er a ikrel Belau el mo lmuut el mei, e kid a kiei er a beluu er a Belau el ungil a rengud el uase, oi, aki mera el mla er kede a belumam, me aki ulekodel er ngii, e mengedmokl er ngii, el kirel a future er a rengelekam. Me ak lmuut el nguu tia el techall e kmal oureng a suliu, kom kmal mesaul er tia el techall, e a kmong e melemolem a dunga me a senator, me a dirrek el bo lungil er a rengul, e ng sebechek el lmuut el mei, me kede kuk mo a dedu, e a lengar er ngii a ngodech el ker, e kom mo ker er sei kid el taem. Kom kmal mesaul, e dirrek el kmal mesulang a Senator Diaz er tia el techall.